Эльвирахтя мына. Һез кайтмайһығыҙ міне. Уф, Юлия, бында ең ҡыҙығы ҡалды, мин уҡып бөтөрәйем инде, йәме? Бында маньяк килеп сыҡты. Ярату, һау булығыҙ. Ярай, пока. Ул ҡараңғы коридор буйлап атлап бара ине. Ҡапыл коридор осонда бер шәүлә пәйҙә булды. Уның йөрәге тиз тибә башланы һәм ул аҙымдарын шәбәйтте. Кем бында? Кем бында? Нисә көн қалды? Юлия! Илле! Нимә 50? 50 көн қалды! Ниндәй 50 көн? Ҡара, нимә һөйләйем ул? Ҡара әле, һин әле һаташаһың инде. Ҡара әле, тор. Ҡайтыр кәрәк һиңә, ял итер кәрәк. Ял итер кәрәк шул. Ҡара әле, эшләп, бөтөнләй ҡаңғырып бөткәнһең бит, Руслан, йәме. Руслан, машинала. Машина. Юлияны оҙатып ҡуй әле. Ярай, оҙатырмын. Ярай. Руслан, һеҙ алдыңа килтерәме? Бөгөн шундай төш күрҙем. Ҡурҡыныс, беләһеңме? Беҙ коридорҙан китеп барамы бит. Бынан шәүлә килеп сыға, шунан тегеләй үтһәм, тегенән шәүлә килеп сыға бит инде.